Molweni bantakwethu, namkelekile kwi-top 5 headlines of the week with me, LBJ. Bantakwethu, njengesiqhelo ndizise kuni amanqaku amahlanu nebephala phambili kum kule iveki. Okay, masiwabale kunye ke bantakwethu. Kodwa phambi kokuba senze njalo, ndiyacela okokuba usubscribe if awukasubscribe. Ukanti ke bantakwethu, ulike and also comment okokuba ingaba kuwe ngawaphi amanqaku okanye leliphi inqaku ebeliphala phambili kule iveki. Kwanumber 5 bantakwethu siphethe uthando nesithembu. Siyazi kaloku bantakwethu okokuba this is a reality show edlala phaya kuMzantsi Magic. Bantakwethu le show le i-country iphethe mntakaba uyayishukumisa. Izinto ezenzeka phaya zikwenza okokuba uhlale uzicuphile esitulweni. Bantakwethu, hey, hayi andiyazi uba kwenzeka ntoni kwaMseliko, kodwa okwenzekayo kuyenzeka. Ndithi umangwabe mani usoloko egrogrisa ngohamba. Mangwabe uyahamba okanye awuhambi? Sixelele, sifuna ukwazi mfazi. Mangwabe uyahamba okanye awuhambi na? Kodwa esiyazi okokuba kule veki bantakwethu simbonile umfazi, kodwa ke sasikhe sakrotyiswa emfazini kulaa sizini yonyaka ophelileyo. Hayi ke mntakabawo, kule veki kulo nyaka lona sithe sabe kanti sinikwa okokuba ingaba ngubani ugirl, right? Hayi ke ugirl simbonile sonke, ugirl mncinci. Ithini into guys, kanjenge uMusa Mseleku like uMusa mdala, ithini into, kwenzeka ntoni? Ithini into, le ntombi yona injongo zini ngokuba ingene esithenjini nobhuti okanye ayingene nobhuti lowa kum ngutata notata omdala kangaka? Kwenzeka ntoni guys? Injongo zayo ziyintoni? Like bephelile amadoda? Hayini bethuna utsho nayo into yoba andiqondi i-age yam izawuba yingxaki, uthi usekwi-20s. Hayibo, xa ndijonga aba mama baphaya, ugirl kwenzeka ntoni guys? Kwanumber 4 bantakwethu sinoMandisi Chingana. Sithi wuntshu bantakwethu kuMandisi Chingana ngokuthi abe kanti uyachongwa phaya kwi-Emerge Africa Awards kwikhategori ye-Humanitarian Award. Bantakwethu angabuya nayo le mbasa kuba iyamfanela. Siyazi okokuba kaloku uMandisi Chingana noyi-content creator wathi wabe kanti udlala indima enkulu kakhulu bantakwethu kulaa meko sasibona uBrenda Ngqoli ekuyo. Ngake bantakwethu singathi simvotele abuye nale mbasa ekhaya, ingamvuyisa kakhulu bantakwethu. Masenze njalo. Kwanumber 3 bantakwethu siphethe i-Land Expropriation Act. Siyayazi kaloku bantakwethu okokuba umongameli weli loMzantsi Afrika uthe wabe kanti uyatyikitya ngokusesikweni umthetho we-land apha kweli loMzantsi Afrika. Abantu abaninzi ke bantakwethu khange babe kanti bahappy, kuquka abantu bezopolitiko, right? Simbonile ke noTrump okokuba hayi imshukumisile kakhulu le-Land Expropriation Act. Watsho ke ngelithi okokuba abantu balapha eMzantsi Afrika okanye uMzantsi Afrika uphethe kakubi abantu abathile beclass ethile kwaye uqutha umhlaba kubo. Sothuka ke thina uba hayibo, what do you mean tata? Because kaloku like lo mthetho akathethi loo nto. Ufundile lo mthetho lo tata okanye uyasibhulisha njengoba ebhulisha abantu nje kwela lizwe lakhe? Because kaloku lo mthetho akathethi loo nto. Makaqala afunde utata. Hayi ke sana, Elon Musk nabo kaloku behamba beyotyhoboza kwii-ofisi zikamongameli besithi yewethu khawucacise yintoni nento, nalo wethu uyacacisa. Ngubani yena lo Elon na? Ngu-Elon okanye ngu-Elon, ngubani khona? You are sana ngathi siyabhulishwa. Bekungumongameli waseRwanda esibhulisha. Ngoku Elon nalo tata wethu ingathi yena ingathi kwa yena mani ulibhetyebhetye. What is going on Cyril? Thenotyisisa itimu nje. Kwanumber 2 ndiphethe i-State of the Nation Address, isona ngokwayo ka-2025. Bantakwethu sibonile kaloku umsitho wokuvulwa kwepalamente yalapha eMzantsi Afrika. Ii-politicians, abantu abakhulu kaloku baseburhulumenteni, iingqingqu kaloku izitatanyiswa zinxibe iimpahla zikanokutsho kuvulwa ipalamente. Bantakwethu wathetha uRamza, wakhuluma uRamza. Ekukhulumeni kwakhe hayi abantu bathi into yoba asikhange sibe impressed at all
like ngu-cut and paste from ii-speeches zakudala. Abanye abantu bathi banethemba, abanye abantu bayancoma okokuba ingathi ngoku uRamaphosa ethetha njengenkokheli ye-GNU engathethi njengenkokheli yeqela i-ANC, noko ingathi izinto zingcono. Bantakwethu nithini, what are your views nge-State of the Nation address? Kodwa ke mna ke bantakwethu ingathi noko siyapromisa noxa nje into ebangela uba sipromise into yoba akathethi njengenkokheli ye-ANC, uthetha njengenkokheli ye-GNU. But ke bantakwethu otherwise like I don't think there's something like wowing ngesa speech sakhe sesona. Yeah, there's nothing wowing really, but ke sana we are hoping okokuba zonke izithembiso athe wabe kanti uyazenza phaya okanye bayazenza, because ngoku akathetheli i-ANC uthethela i-GNU. Masithembe okokuba zonke izithembiso kabantakwethu athe wabe kanti uyazenza phaya uyakuzifezekisa. GNU ngasiphoxi, ningalwi, sanukulwa bantu be-DA, calm down. Bantu bentontoni yeyiphi enye ipati engathi iyajubalaza phaya, but ingathi yile DA le ibambe la ndibaniselwano ngoqhoqhoqho. Mabangasenzeli le nto bayenzayo abaya, please. Yebethuna sikwa number 1 ngoku siphethe uBeyoncé. Bantakwethu siseva kule veki okokuba uBeyoncé uphumelele imbasa ye-Best Album of the Year phaya kwi-Grammys eMelika. Umsitho omkhulu kaloku obubanjwe phaya eMelika. Yebethuna nabapha abantu bakaBeyoncé, masicelebrate bantakwethu kwakunye naye, sithi huntshu kuye. Jongani bantakwethu, abantu bekade bezibuza okokuba kanti simnika nini usisi Eliwonga, because yalideserve. Simnika nini, kodwa siyavuya okokuba ude wabe kanti uyayibamba le ndebe ye-Best Album of the Year, right? Yebethunana kodwa kuninzi bekusenzeka phaya ngela xesha bekukho la msitho we-Grammys. Yebethuna sithe sabona kaloku uKanye West nowakwakhe bephaya kwi-red carpet. Jonga isimanga sesokuba lo kaKanye West ebenxibile ngokundilisekileyo, umfazi wakhe yena ebeziye usisi. Kuthiwa ebenxibe ifekothi kaloku ukufika kwakhe phaya, nathi wayithini wayilahla phaa kwayela, emva koko wavela enxibe into endingayaziyo etransparent, enganxibanga ne-underwear. Andifuna uhleka, but umkhupha njani okanye uvuma njani unkosikazi aphuma endlini enganxibanga? Hayi kaloku benganxibanga lo nkosikazi. Okay fine, amantombazana kuvumelekile uba anxibe loo nto afuna ukuyinxiba, bla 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 bla, fine, my body my rules, bla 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 bla. Okay fine, but abeze ahambe ngesuti yesele, umfazi womntu. Yeyi, uBianca, ubani nguBianca ebengazulunga apha eSouth Africa, ebezathi indoda omZulu ndikukhuphele inkomo wenza amanyala. Nam ndingumXhosa bengazukuvuma guys. Kukangako ke ndikuphathele kona kule veki. Masijonge ukuba le elandelayo iveki isiphathele ntoni na. De kube lelo xesha kamnandi.